Уна челядя семьяяс и школьникъясӧс вердасны дон босьттӧг. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти дасьтӧма татшӧм оланпас бала. Сідз, локтан вося сентябрь 1-ӧд лунсянь пӧсь сёянӧн вердасны 5-ӧд — 11-ӧд классъяс. Та могысь регионса бюджетысь вичмӧдасны 178 миллион шайт. Надо отдать должное главе республики о том, что он Колӧ пасйыны, мый регионса юралысь шыӧдчис Канму сӧветса депутатъяс дорӧ, мед дон босьттӧг вердны уна челядя семьяясысь ныв-зонмӧс. Мед примитісны оланпас бала. И лои вӧчӧма ыджыд удж, и бӧръя сессия дырйи примитісны. Паськаліс отсӧгыс и сӧмын 18 арӧсӧдз, а 23-ӧдз тшӧтш. Челядьыс кӧ СУЗ да вузъясын велӧдчӧны. Дон босьттӧг сёяныс оз кут торъявны школаса менюысь. Отсӧгсӧ ошкисны нин уна челядя мам-бать. Елена Иванова серти, тайӧ зэв колана тор локтан воын. Президент Владимир Путин шуис локтан восӧ семья воӧн.